Ukanike ngoma ke sive kuManza Mdaka. Manza Mdaka manje kwamkele kwimbathi. Hayi ndabulela futhi inkosi. Kubani uManza Mdaka? Manza Mdaka umzwabantu waseMonfrey kwaDzingwe. Ozalwe khona pha eMonfrey ohlala lapha eKapa ngokuhlala. Umculo lo uyawucula okanye uyawuthanda nje wena? Umculo ndiyawucula kuba sine album eyi1 ngoku sekhona enqoba kwi-release eGauteng nje kangoku lomzuzu. Ithini yona? Isithi yami ibhalwe iNews apha ngaphandle Manza Mdaka. iNews. Igama le-album iNews. Bekutheni uzucinge ngokuba uyithiye ngeNews i-album le wawuzithanda kakhulu? Hayi ukuthi nje futhi nasikhula nje iNews izayizadla umunye umfana kaBhlungu wekhubazekile ephila kaBhlungu ngokuzadlwa izonyosi ngonicula ngazo zona ezonyosi ezo. Yasoloko ikukhumbuza lonto lona. Balikhumbuza kalonto ngoba ishomi yami kakhulu enkulu. Umculo lo udibene nawo uphi wena? Umculo bendiwumamela ndisakhula kakhulu kodwa nasohlala lapha eKapa ngokuzama ijob ndazodibana nawo phango 2005 kancinci ndifunda kancinci ukuze bendarekoda kunyaka uphelile. Okusebenza wedwa okanye akhona amaqela osebenza na? Bendisebenza nabo bakhulule nobongumusa eGauteng abaseGauteng nje kangoku kodwa ke ndihlala lapha eKapa. Athini amanzithinzithi obanye ubunzima bokusebenza uyimvumo useKapa kulula kanjani okanye kunzima kanjani? Kunzima kakhulu budukanga ngoba uyusuka apha ngemali yakho ufika uzirekhodele ngemali yakho ungena support ekwenzela uzenzela nje ngemali yakho asepokothweni kuphela nje. Ngoku uphila intoni usebenza lo mculo okanye una enye into oyenzayo? No ayikho into endiyenzayo ndiphila nje lapha emculweni kuphela uthengisa ama-CD kuthi bathengayo abanye kubenzima kakhulu. Bonke bathenga kuwe akho ndawo yenye bawufumana kwimculo wakho? Hayi bawuthenga pha kuma abanye bafuna kwaBaxter eKhayelitsha abanye bafuna kwaBaxter eBellville. So kakhulu bafuna kum kwabandazi local nto basihleli nje. Manza Mdaka masitsho kuwe sithi ntinga kandini. Hayi ndiyabulela futhi zakethi zatsha Manza Mdaka mfatolo mceke mabhaneka ufumba lepongo liyanuka likantoni nama nilazi incede libuso ntodela ngoba bezindaba batholo lolo abantu bangabathakathi. Qeshe selikhona. Khosi futhi. Wafuthi. Alright. Okhanti ke lo nguManza Mdaka. Hey ungakhangeli baphansi kwaManza Mdaka khontoni na. Hlezi uhlangane nembila zithutha. Siyabuya.